Пӗрремӗш хут пысӑк сцена ҫинче. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнчи виҫҫӗмӗш курс студенчӗсем Ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр премьерӑпа паллаштарчӗҫ. Ҫамрӑк артистсем куракансене мӗнпе тӗлӗнтерни пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Сцена ҫинче студентсем тесе калаймӑн. Ҫамрӑк артистсем хӑйсен сӑнарӗсене питӗ ӗненӳллӗ, чуна тыткӑнламалла калӑпларӗҫ. Куракансене култарма та, хумхантарма та пултарчӗҫ. Ҫураличчен те эпир пурӑнатпӑр пьеса авторӗ Екатерина Орлова. Хайлавра нумайӑшне ҫывӑх ҫивӗч ыйтусене ҫӗкленӗ. Ҫамрӑк мӑшӑр амӑшӗпе пӗрле пӗчӗк хваттерте пурӑнаҫҫӗ. Ҫемьере хирӗҫӳпе харкашу, ӑнланмалӑх хуҫаланать. Тӳперен вӗсен патне пулас ачисен пирӗштийӗсем анаҫҫӗ. Анчах та ҫуралман чун тӗпренчӗкӗсене ашшӗпе амӑшӗ кӗтмеҫҫӗ. Арҫын ача рольне Александр Игнатьев вылять. Ман сӑнар ӗнтӗ хама питӗ килӗшет. Эпӗ вылятӑп ҫуралман ачана. Манӑн млекас аппа пур тата пӗчӗк хӗрача ӗнтӗ эпир иксӗмӗр килетпӗр хамӑрӑн ҫӗнӗ ҫемьен патне. Анчах та пирсем курмаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе калаҫатпӑр, вӗсене итлетпӗр, анчах та вӗсем пире курмаҫҫӗ. Илеҫҫӗ. Вӗсем ҫывӑрнӑ чухне ӗнтӗ вӗсемпе калаҫасшӑн. Калаҫатпӑр эпир. Мӗншӗн калаҫатпӑр? Мӗншӗн тесен вӗсем пиремӗш пире ҫуратасшӑн мар. Эпир кулянса кайнӑ ӗнтӗ, мӗнле халь ачасем вӗлереҫҫӗ вӗсем. Мӗншӗн ӗнтӗ ҫамрӑк ачасем кирлӗ мар. Ҫуралман ачасен ҫав тери пурӑнас килет. Ҫавӑнпа та вӗсем ашшӗпе амӑшне пӗрлештерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пьесӑна вӗрентекенсемпе студентсем улшӑнусем кӗртнӗ. Ӑна кашни куракана ҫывӑх тума тӑрӑшнӑ. 11 хӗрпе каччӑ премьерӑна икӗ уйӑх ытла тӗплӗн хатӗрленнӗ, сӑмахсене вӗреннӗ, репетицисенче ӑсталӑхне туптанӑ. Эпӗ Тамара Львовнӑн сӑнарне калӑплатӑп. Амӑшӗ, Ленӑн амӑшӗ. Манӑн вӑл образ питӗ вӑйлӑ образ, мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗччен ӳстернӗ хӑйӗн хӗрне. Мӗнле хамӑн образ патне ҫитнӗ, пирӗн ялта пур ҫын пек хӗрарӑм темелле ӗнтӗ. Вӑл хӗрне ӳстернӗ пӗчченех. Килӗнче те пӗчченех ӗҫлет вӑл, пӗтӗм ӗҫсене хӑех тӑвать. Вот ҫавӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫамрӑк артистсемшӗн ку пӗрремӗш пысӑк опыт. Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче вӗренекен виҫҫӗмӗш курс студенчӗсем халӑх умне спектакльте сӑнарпа тухаҫҫӗ. Ку вӗсен пӗрремӗш пысӑк ӗҫӗ, пӗрремӗш хут пысӑк сцена ҫинчен хӑйӗн тӑван халӑхне кураҫҫӗ, туяҫҫӗ. Тепӗр ҫулталӑк вӗренсессӗн вӗсем Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ӗҫлеме пыраҫҫӗ. Вара вӗсене унта курма пулӗ. Пьесӑна чӑвашла та куҫарнӑ. Кӗркунне студентсем премьерӑпа республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитме палӑртнӑ. Темӗнле йывӑр пулсан та ыррине шанма, ҫемьене упрама вӗрентет ҫак спектакль. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Николай Семенов.